Ayo mano, Sutan Bandaro? Manitahlah, Sutan. Sungguahpun iyo kabake Sutan dipohonkan sambah jo panitahan nan sarapeknyo lah angku pangulu nan gadang basa batuah karapatan dunsanak jo sudaro ipa dengan misan ahli nan sisi rumah gadang nangko. Sakali ambo mandatangkan sambah indak ka diatok dibilang gala, hanyo ka patuik pambilang gala jo maaf sajo dimuliakan. Sapihak sambah jo panitahan diparirikan ka hadapan silang nan bapangka karajo nan bapokok, ujuang panitahan kabake Sutan Bandaro. Iyolah. Adaik kato nan ka dipasambahkan. Talatak putiang di ulu di bawah kumpalan tali, samulo kato nan dulu tigo limbago nan tarjadi. Manolah tigo nan tarjadi, partamo sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang, tasabuik di muluik manih tapakai jo baso baiak. Muluik manih calempong kato, baso baiak gulo di bibia, dalam cupak nan piawai banamo adaik sopan santun. Adaik di lauik bajurumudi, adaik basabuang bajuaro, adaik di alek barajo janang. Kok dikaji tantang si jurumudi, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di pasang turun naiak, kok dikaji tantang si juaro, tahu di tuah sisiak ayam, tahu di bulan nan bakicuah, pandai manahan manampian taruah. Kok dikaji tantang si rajo janang, tahu di eren nan gandeng, tahu di cakah nan mangkaik, manjago labiah jo kurang. Baa sakarang ni nangko? Ramo-ramo tabang malayang, malayok ka tangah-tangah, banyaknyo 44. Endah carano bukan kapalang, talatak di tangah-tangah, di lingkuang urang nan rapek. Buruang sinurak, buruang nuri, si culik ateh pamatang, siriah galak pinang manari, mancari alek nan lah datang. Lorong kapado carano no, carano banjari no wali, buatan toko gadang, nan rimbun bungo kaliki, nan ranggah bungo kacubuang, nan kungkun gagak kainggok, nan lantiak alang bamain, satahun dipanggang Bugih, samusim dilingka Cino, usahkan ratak rangeh pun tido. Pihak kapado songkok carano, dalamak urang namokan, tanun banamo silang suto, baukia bungo rampai, baturap jo banang ameh, balukih bak kalua paku, ragi nan samo baliak balah. Baratuih camin di pinggia, ka batabua kaco di tangah, kilek kumilek cahayonyo, sarupo bintang ateh langik, bintang Gujarat urang namokan. Pihak kapado siriahnyo, siriah udang tampak ari, tumpuaknyo bak kaku balam, gagangnyo bagai suaso, buah diambiak ka tanaman, batang diambiak ka tiruan, satahun dalam guluan, usahkan masiak layua pun tido, malah batambah mudo juo. Konon pulo di pinangnyo, pinang serak eromani, tumbuahnyo di kida rumah, tingginyo panjek-panjekan, randahnyo jangkau-jangkauan, di pucuak malempai awan putiah, satahun tupai dek mamanjek, jarang basuo jo buahnyo. Salorong kapado gambianyo, gambia kuniang sarupo dadiah, buatan Puti Sari Lamak, manihnyo tingga di lidah, kaleknyo tingga di rangkuangan. Daun malayok ka lautan, tibo di pulau batebaran. Kok konon pulo di sadahnyo, sadah putiah ambun bajeno, basuah jo aia bungo, dipati jo pati santan, dikipeh jo ambai-ambai. Dipalik jo jari manih, bakisa ka jari tunjuak, mambayang talapak tangan, sapalik 10 ameh, sakadam sakati limo. Harago nan indak taharagoi, harago satimbang jo nagari, makanan anak rajo-rajo, pamainan bibia puti-puti. Pihak kapado timbakaunyo, timbakau aluih ambun bajelo, bijonyo datang dari Ruhum, pakirim dayang di lautan, dibaok anak Sutan Bentan, diracik anak gargasi, sailo panjang jaluanyo, bajamua di biliak dalam, bapantang masiak di paneh, masiak di ambun tangah malam. Tanam siriah, tanamlah pinang, inak udang, tanam rokok di alaman. Cabiak siriah, gatuaklah pinang, guluanglah rokok pamainan tangan. Mudiaklah kan sawah di alai, hiliakan sawah tarokok, kok banyak bana siriah di balai, sado iko dalam carano. Ayam putiah tabang batali, di lurah mako maraok, batalua di rumpun sariak, anaknyo turun salapan. Makanlah siriah pinang kami, bapatah mangko disingkok, baibaraik mangko dicabiak, sapayahnyo bari bajunjuangan. Sakian sambah ditibokan ka hadapan niniak dan mamak sarato alek nan wah alamaik nan titah, alamaik titah kabake Sutan Bandaro. Iyolah, umpu sampai tu, Sutan Rajo. Dibilang alah. Ruponyo sapanjang buah panitahan Sutan nan tatabua ka nan banyak, nan talewa ka tangah-tangah, tatumpah kapado ambo. Kalau didanga baiak bunyi, dipandang lah elok rupo, lah bunta sawah nan sapiriang, lah masak cando padinyo. Tapi samantaro pun baitu, dek padi bukan satangkai, dek pipik bukan saikua, dek padi bukan satangkai masak, indak sakali ambiak. Dek pipik bukan saikua tabang, nan indak sakali enggok. Apolah sabab dek baitu? Karano kami lai baduo jo batigo di hadapan niniak jo mamak sarato imam nan katib cukuik jo alek nan banyak nangko. Mako ka ambo cubo marantang panjang, untuang taserak jalo suto, kok untuang ikan nan buliah, kok indak kama kameh tantangannyo. Sakironyo ambo bawok bakato baiyo bajalan mamulah, lai ko lah alek nan baitu, lai ko pusako nan bakian, nak bapamarian Sutan Rajo Bungsu tantang itu. Iyolah sampai di Sutan Bandaro. Sakiro alah. Tapi tantang sambah manyambah, randah nan junjuang tinggi, ketek indak bagadang, jamaah dimintak parundiang, baliakan kabake Sutan. Taruihlah, Sutan. Ruponyo parundiangan dikambalikan kabake Sutan nan manjadi kabanaran di Sutan madok kabatan diri ambo. Dek karano kami lai baduo jo batigo, dek apak niniak, dek mamak, sarato alek nan banyak nangko, nak cubo manyampai patidokan tantang kato nan ka manjawab, tantang gayuang nan ka manyambuik, lai kolah adaik nan baitu, lai ka pusako nan bakian, kan baitu kato Sutan Rajo Bungsu. Baitu bana kasayoan Sutan. Iyo, baitu biaso nan bapakai, alah digarih makan paek, dapek surang dibulek-i, dapek baduo dipaiyokan, baa tanyonyo lai kini. Asa dapek surang dibulek-i, dapek baduo dipaiyokan, lah rancak bana, Sutan. Sampai dek Sutan? Sampai. Dek ambo muloi sapatah itu bana nan ambo nanti, rundiang sabuah nan ambo tunggu. Baa tanyonyo lai kini, umpamo lah gugua dari tampuak, umpamo lah sakah dari dahan, insya Allah ambo paiyokan, lai ka saba Sutan mananti. Jo saba ambo mananti. Nan parundiangan kito kini ko dibateh. Ayo manyo Sutan Rajo Bungsu. Manitahlah Sutan. Jo kabanaran Sutan ambo jalang. Tapi saumpamonyo kabanaran rila jo maaf dipohonkan. Adopun antaro ambo Sutan cako, panek nak jadi parantian, patang nak jadi pamalaman, iyo di Sutan ka bakato baiyo bajalan bamula. Ulunyo lah ambo mudiak-i, ilia muaronyo lah ambo iliai di tapak sapanjang alua. Tagah dek patuah ka nan tuo, nan tuo patuah ka pangulu. Ruponyo tantang kato ka manjawab, gayuang ka manyambuik tatumpah juo ka diri ambo. Tapi sawajah daripado itu, saketek nan marusuah nan mangamang di ambo kini ko Sutan. Kalau nan saandak-andaknyo kan iyo, sabanyak tanyo, sabanyak jawab, sabanyak gayuang, sabanyak sambuik. Baa tanyonyo lai kini, kok indak taulang bak manyapuah, indak tabaliak bak mamanggang, ka baa ko lah. Ai ko nan mampulangkan ka Sutan nah. Alah banamo sampai Sutan Rajo Bungsu. Sakiro alah. Rupono nan manjadi buah panitahan di Sutan madok kabatan diri ambo, iyo malah jikok ba di ateh nan andaknyo, di ukuran nan sampai, di bilangan nan cukuik, iyo sabanyak gayuang, sabanyak sambuik, sabanyak kato, sabanyak jawab. Baa tanyonyo kini, kok indak taulang bak manyapuah, kok indak bak mamanggang, ka baa ko lah, kan baitu kato Sutan. Iyolah. Di ambo kaji nan marusuah nan mangamang, iyo kaji nan sagano itu. Gayuang kok indak basambuik, kato kok indak bajawab, baa tantang itu. Asakan kato lai ka dijawab, gayuang ka disambuik, indak ka diudi samo merah, indak ka dikati samo barek, panjang singkek disarahkan pado Allah. Alhamdulillah, ka jaweknyo Sutan. Ambo sangko tadi tu ko ka balari samo kancang, baramuak samo dalam. Ndak ado lai, di ateh kami alek nan sabagai tagak nan bapusu, duduak nan barakok, nak ambo bayiakan amanah nan bapagang, nak ambo lansaikan utang tapabuek. Sairiang malam jo marabah, malam tabang barabah mandi, sairiang salam dengan sambah, salam datang sambah kambali, kumbali juo kapado Sutan. Ayo mano Sutan Bandaro? Taruihlah Sutan. Anak ayam pandai baranang, dapek kakinyo dek buayo, duduaklah Sutan batanang, ambo ko mulai jo bicaro. Adopun tantang buah panitahan Sutan cako taserak, ndak ambo piliah, dipiliah lalu di kampuangan, kok anyuik ndak ambo sonsong, disonsong lalu ka ulunyo. Apolah jinih panitahan Sutan tadi? Dek carano alah ka tangah sarek barisi kalangkapan, mako jokok maliek di ateh rupo, basiang di ateh tumbuah, tumbuah sarupo iko kini, siriah sacabiak mintak dikunyah, sagayang mintak digatok, dipipia gambia dipadi sambah, dek kami alek nan datang, kan iyo baitu lalu panitahan Sutan. Sabananyo Sutan. Takilek camin di udaro, jatuah ka lawang batu karang, hilang disemba ikan hiu. Dek bana sambah nan tibo, lahianyo kapado ambo surang, batin kapado alek jamu. Kato warih, kato bajawek, kato pusako ka batolong, manuruik papatah jo patitih, basuo pamainan adaik. Baa tanun kulindan suto, basajalan ragi jo banang, timpo batimpo salam tibo, batanun kulindan suto, sajalan ragi jo banang. Suri di mano talataknyo? Layang malayang sambah tibo, timpo batimpo sambah datang, titah ka ambo taantaknyo. Kato tapegang dek pangulu, rundiang tasimpan di nan rapek, awa jo akie kok sapakaik, lahia jo batin kok sasuai. Pihak jo kato ka manjawab, iyo gayuang ka manyauik, tapek di ambo tarabiknyo. Sungguah di ambo tarabiknyo, nyato adaik barati tumbuahnyo, nyato pusako bainggiran. Bacupak talago panuah, bagantang simaharjo lelo, undang-undang baisi kandak. Karano sabab nan baitu, kato iyo, kato baturuik, kato indak, kato mati, kato antah, kato tatagul, luya kato, umum kato, subhat kato, mambunuah, usah basuo nan bakian. Mako dikiriakanlah kato jo mupakaik, dikaka rundiang jo nan patuik, dapeklah kato sabulek, nan buleknyo indak basagi, kini lah buliah digolongkan, kok picaknyo indak basuduik, picak nan lah dapek dilayangkan. Tibo kami dipabasokan, basapu laman nan sabidang, tabukak pintu bakeh lalu, batabantang lapiak pardani, talatak siriah carano, tando alamaik putiah ati, sananglah bana dalam hati Sutan, baalah sabana sanang hati, dek malin indak tabasokan, dek tukang alun talukihkan, Allah sajo nan ka tahu. Nan bak sakaiko kini, pihak dek kami alek Sutan alah saujo, alah salalah, satanai, salatakkan, salalah sakaja untuak manarimo siriah Sutan. Tapi samantang pun baitu, adopun masak siriah ko tigo pakaro. Partamo masak digagang, kaduo masak dimakan, nan katigo masak jo mupakaik. Nan dikatokan masak digagang, roronyo kuniang mangarisiak tampuak layua daun kucuik dek ulek, indak talamakkan dek samuik haram manjalari, nyampang gugua manjalang tanah, janti cinto ka junjuang lai, tampan ka jadi sarok sajo, dali arang sakah, dali masak. Tasabuik masak dimakan, sadang tangkai lai bagatah, maso daun lai baminyak, gilo dikijok pinang mudo, dirayu sadah digambia, bararak lalu ka carano. Diumpam manjadi satu, dikunyah bamirah bibia, kaliknyo tingga di angkuan, sadinyo naiak ka paroman. Kok dikatokan masak jo mupakaik, alun dicaliak lah tapandang, lah jaleh bangun ramuannyo, alun dikijok lah taraso, lah nyato lamak manihnyo, Sutan Sinaro. Taruihlah, Sutan. Salorong siriah nan ka tangah, nyato bukan masak digagang, tapi indak pulo ka dimasak bamirah bibia. Izin jo rilah dari Sutan, siriah makan jo mupakaik, alun bakilek lah bakalam, bulan langkap 30, alun niliak lah dimakan, raso lah tibo dan sakian sambah dipuhunkan. Iyo lah sampai, Saudaraku Bunsu. Sakiro alah, Sutan Bandaro. Sapanjang barundiang Sutan tadi, kok siriah kami alah batarimo, batarimo dibukakan dimakan, dimakan jo mupakaik, alun niliak lah bamakan, raso lah tibo dalam tubuah, kan iyo baitu kato Sutan tadi. Sabananyo, urek sinyali lateh, pucuak suriah mudo-mudo di langik, Sutan alun lanteh, ambo di baliak pito tu pulo. Alhamdulillah, kok kandak iyo lah buliah, namun pintak indak balaku, sanang lai salaso tido, tatungkai indak talabahkan, lah rabah indak tadabiah. Walau samantang pun nan bak itu, bia panuah nyo panuah ka bawah, ambo balapeh Sutan dari utang. Hanyo ka ganti pambujuak-bujuak tangih, tagam mangkok raso ka bajawek, tolong tarimo tanyo kami. Sutan Sinaro. Lalu, Sutan. Alhamdulillah, pado Allah puji sanjuang, pado Sutan dek maaf gadang paidah, dek rila gadang manfaat, lapehkan kami dari utang, siriah lah masak jo mupakaik. Adopun kamudian daripado itu, lah tibo pulo sudi jo sesek, kasarato nyatanyo jo dawa dari Sutan. Apolah jinih buahnyo? Kok siriah dimakan jo mupakaik, sapahnyo kama Sutan buang, aianyo kama diludahkan, iyo baitu lalu panitahan Sutan ko. Iyolah. Panggia bakandak turuik, Sutan. Kok imbau bakandak jalang. Tanyo tantu bakandak jawab, kajawabannyo pulo dari ambo. Anam koto babalai akaik, urang manjua cawan pinggan, langkah kutiko hari ujan. Siriah dimakan jo mupakaik, sapah dibuang jo rundingan, aianyo ditampuangkan karilahan. Sakian jawab dari ambo, Sutan. Bahas tantang siriah manyiriah, lah patuik kito tuakan, Sutan. Lah patuik bana kito tuakan, Sutan.